E oumerang, mo ulemeob a ungil medengelii a rengul Belau. Me a ungil tutau, ungil sils el mo er a rokui el chad er a kuk mlo sebeched el dmak er chelecha el taem, e kede kuk mo er sel taem el kuk bo domes a ikel ngii a kora meklou el tekoi el dilubech er a beluad er tia el merekong el ta el Sunday, e dirrek el tekoi el ngii a uldesuall, me sel melisiich er sel llemeltem kau el chad er a Belau el mo medengelii a kabelment er kau, me mo medengelii a ngar er ngii er a beluam, me kuk otobed a uldesued, a uldesued el kirel. Me ng chelecha el sils e ng kom kmal di diak bo mecheroid el ng telkib el mui tia el ki mo olab er chelechang el ki bo moltobed e ngka el ta er kid, ngka el oungerachel er kid er tia el radio me a TV a mo obengked er chelechang e ng dirrek el olab a kmal betok, le ngka a ngar er a obis er a kabelment, le ngiluu el mo senator er chelechang me ng double a bosel. Ngar er a buai el meruul a llach e oltobed a tekoi er a buai e mer tiang e dirrek el oltobed a ikel ngii a ngerachel me a ureor el ongedmokl a kabelment er kid me kede mo sebeched el mo medengei. A le uaisei e kede start er a chelecha el Sunday e ng ngar er ngii a sel kmal klou el tekoi el dilubech er a Melekeok. Sel ongeru el ureor e mlengasech er sel West Melekeok Mart. Me a lechub e ke sel shopping center el ngar er a Melekeok. Stoang, klou el stoang, e tiang a ngar er ngii a ikel rokui el oterul er a ua shopping center. Engdi ng uaisei e ng ngar er ngii a ikel, ngar er ngii a gas station er ngii, e dirrek el ngar er ngii a sel olterau a dongul el uaisei el ngar er a bdelulechang. Me ng kmal chimo el tekoi el ikel mla dubech er a Melekeok el ng uai a se er a ledubech a capital er sei er a betok er a 10 el rak a memo. Me ng kmal kede oldanges e chemat, e meringel a sulir a kombalii er a West el mo sebechel el rullii tiang. A kumes er ngii ng mo techall el chad er a Babeldaob, me a tokuni er a chad er a Desbedall, mo sebechir el mo mechar a klalo, mo melai ikel lousbech el diak el sal kmal rurt el mer a Oreor, me a spend a temir me a cheluchir. Chelecha el taem kede medengei el uasei telkib el meringel a delengchokl me ng tiang a kmal ungil tekoi el mla dubech. Ngikel bebil er a tekoi el domes el dubech el diak el kabelment, ngar er a private sector, e rullii a kmal klou el tekoi el ungil el mer a Belau. Me ngka kid a senator er kid el me obengked, me kede olengit er ngii me ng kuk mo ouchais el mer kid e dirrek el ngar er ngii a tekoi er a ukeruul a chimo er a tekoi el dirrek el ouchais er kid el ng ngii el tekoi a kmal klou a ultutelel el kirel a ukeruul er kid el hospital er kid a kmal kuk a mechitechut. Me kede medengei el uasei ng betok a rechad el mla mad. Betok a rechad el uldurokl er tir el mo er a Huriping me a mo er a Taiwan e te mei el ngar er a kahol. Me ng mla er a Merikel a senator e kuk mo metik er a chimo er a teletael er a ukeruul el ngii a sebeched a rechad er a Belau el mo er ngii el ngar er a Merikel. Me ng ak mo olengit er ngii el uasei ka bo e senator e ke kora mle ta er kid e kuk mlo, a Senate e kora kmal mechesang e ng mo merek sel kot el klou el semeriar el kirel a iosang. Ka kuk bo mo ouchais er a rebeluu el uasei ng ngera kora beches el uldasu e dirrek el bo mo ouchais er sel bla dedu er ngii er a kirel a tekoi er a ukeruul er a Merikel. Sulang e Ngirmang e me a ungil tutau el mo er a rechad el mlo sebechir el orrenges e omes er tia el uldesuel er chelecha el tutau e ng kora dimlak kumdasu e te mla sensebechel el mo obengkel a Ngirmang er chelecha el tutau. Ng di kumes er a text er ngii el mer ngak e te mla sei e ng soal a bo losaod er a budget er a beluu er a Belau er chelecha el rak er a 2024. E Ngirmang, ng ua ikel molekoi e ngak a mlo dibus, mereng a sulel a President er a Senate el mle excuse er ngak me ng mlo sebechek el mo dibus el mo er a ikrel Belau e le ng mla er ngii a di el sengul a bedengek el lak bo mta er a besul. E ng di ngak a tilobed er a Belau sel taem el ngar er ngii a kmal critical el ureor el kirel a budget er a beluu er a Belau. E Le ng mla er ngii a ureor el kirel a budget el bla el submit er ngii a president el mei er a Olbiil er a Kelulau er se er a July 11 er chelecha el rak. E merekong e a Senate a ulemuchel el mengedmokl a ureor el kirel. Me ng ulemekedong a public hearing er aika el bek el ministry me a state government me aika el kakerous el agencies er a government er a Belau el mla er ngii a kora mla er ngii a kmal lak el kedmokl e ng metacherbesul el kirel a budget er tir. Osisiu el taem e ng kora tradition er a Olbiil er a Kelulau el sel ua el kot el rak el omuchel a government er kid e ng Senate a meruul er a budget, e sel ongeru er a rak e ng House, e a ongedei e ng Senate, e a ongeuang e ng House of Delegate. Ng okiu sei kid el kora traditional el ureor el kirel a budget, e a kulemes er tia el ureor er a budget e ng kmal mle klou a urerel a Senate el kirel, e osisiu el taem e mengedmokl er a urerel me a House me ng dirrek el ureor el kirel a budget. Le ng kuk di mle tir el meet er a minister er a finance me a ua president. Te mlo medengelii a klungel a cherrengelel a budget. Me te ultebedii el mei er a blai er a Senate er a sei kid el few days er a uchei er a bo el expire tia el budget er a 2023 er a September 30. A ldu me ng mlo er ngii a Senate el otobedii sel proposed Continuing Budget Act el mo er a House of Delegate. Me se er a letobed el mong e a House of Delegate a mla dureklii sel budget er a 2024. E te mle refer sei kid el Continuing Budget Act, ng dimlak lokodir. Te mle refer er ngii me ng mo er a committee, e tir a odureklii sel version er tir el mei er a Senate. Me sei kid a bai blo el cheldecheduch e compromise er ngii, e ng mlo sebechir el kongei er ngii me a ldu me ng dimlak el mesimer a government er kid er se er a October 1st, me ng mle sebeched el celebrate er a tia el Independence Day er kid, e a government er kid a milemolem el oureor. Me ngak e Ngirmang a kmal mereng a sulel a chairperson er a Ways and Means Committee er a Senate el Senator Inabo, me tirke el rokui el senators el tir a kmal mle blak a rengrir el oureor el kirel a budget. E ng ngar er ngii a ikel meklou el policy el milkedmokl er a chelsel tia el budget, e Ngirmang. A chimo er ngii a sel loldasu el mekngerchelii a National Development Bank, me ng mo restructure a loan er tirke el chad el mil a loan e meruul a mekekerei el siobai er tir me a lechub e te ulemekedechor er a blirir. Me mo osisiu el taem e mo diak el pay a penalty me a interest. Sel diak di bo tirke el chad, tirke el meleng a udoud me a lomechar a ert, me a. Ng sebechel el mo uaisei, ng di chelechang a osisiu el llach a dimlak el outright el kmo sei mo diak el pay interest me a penalty. Ng kirel a bank el mo tobedii a report er ngii el mei el kirel a status er a deruchellel a udoud er a bank, e ng mo sebechel el mekedmokl a sei kid el ureor el kirel a kid el loan. Me tiang a long process, ng di policy el ungil el mla mekedmokl. Me aike el rokui el siobai el include er a, let's say, a siobai er a sales, me a lechub e ng ua tia el business er kau, me a lechub e ng ikel business el ngar er ngii a outstanding. Sebechel el mo uaisei. E se diak el beot el tekoi, Ngirmang, le ng mo ngerchelel a Olbiil er a Kelulau me a President el lsekum ng mla mekedmokl el uaisei, e kede mo siik a udoud el lolab el mo er a National Development Bank, me ng diak el bankrupt. El mo umer sei kid el interest me a, ng uaisei. Okay. Se er a major policy. E a chimong e Ngirmang el kmal mereng a sulir a Senate el kirel a me a House of Delegates sel llach el stop er a PPUC, me ng diak el bo el pay sel loan er a Asian Development Bank el mirruul sel CASP, sel sewer system er a chelsel Oreor. A lease e mla mo 10 years. Oreor me a Irrai. Ng di, te kmo ng Oreor me a Irrai, ng di merael er ngii a di mle er a sewer system er Oreor. E se mla mo 10 years el ngar er ngii el ureor, e merekong e dirkak el complete el me lmuut er chelechang. E sel kombalii el mirruul er ngii a mla tuobed er a Belau. E a Asian Development Bank Sei kid el taem e ng diak de chad er a Olbiil er a Kelulau, ng di kede mle follow er sei kid el ureor. Uaisei, uaisei. Me sel kombalii a chiliis. Uaisei. E kid a ulerrenges a ikel testimony er a rechad er a PPUC se er a Olbiil er a Kelulau, te uluuchais el kmo a Asian Development Bank, tirkei a mle select er a kombalii el mle meruul tia el sewer. Se ngar er a lluich me a tang el million? Ngar er a 28 million. 28 million, uaisei. Anyway, ng di chelechang ng okiu sei kid el llach el kmo er a PPUC el kmo sei, ng diak bo pay sel loan, e a president a kiriu el mo ngercheliu el mengedecheduch er a Asian Development Bank el settle er tia el issue er a uchei er a bo do make a payment. E merekong e kemiu a mei aike kid el payment el kirel sel loan el mei el mo kirel a sewer, me ng sebechel el mer eou a cheral a sewer er a rechad. Me a chelecha el mei el November 1st, e a PPUC a kirel el mo rullii a llechul, e merekong e onganget a ungil a sewer el mo ua klungel sel udoud el tir a oba el pay er a loan. E ng sebechel el ngar er a 2 dollar me a derengel sel domes er sei kid el ochur, le chelechang ngar er a $9 me a derengel a per gallon. Per gallon, oh. E sebechel el mo $2 less er a come November 1st. Sei kid e Ngirmang a ta er a policy el sebechel el mo ngosuterir a rechad er a beluu el ngar tia kid el beches el llach. Kumes er ngii e ng dirrek el mla er ngii a 2 million, over a 2 million, el mo olengeseu er a hospital. Er a renovation er ngii me a. Ka bo msodii sei, se ng mo er a ngerang, ng di mo er a renovation, a lechub e mo er a tekoi er a kar, me a mo er a hiring er a rechad el kede mla mo mekesai a rechad, me a training, whatever. A kumes er a language er sel udoud, e ng betok a bo loruul. Mo er a kar e dirrek el mo er a equipment. Oh, I see. Ng dirrek el mo er a restructure. E mo er a infrastructure. A kumes er ngii, Ngirmang, e ng kora kot el taem el dotobed aika el udoud el okiu a compact agreement, e ikel infrastructure. Alii, tia kid el beches el compact review agreement el dikea el ngar er ngii er chelecha el 2023, oltobed a 5 million el mo er a infrastructure. E merekong e ng tilobed a 1 million el matching fund, me ng mo sebeched el nguu sel 5 million. E a language er sei kid el 2024 budget a oltobed a 2 million el mo. Me a president er a Senate, Baules, er se er a mlo merek el sel first day session er a regular session, e ng mle instruct er a committee er a CIP, me a Health, me a Senator Kuartei a dirrek el olengit er a committee er kid el mo oureor el obengkel a Minister Obichang el make sure e mekedmokl aika el ureor el mo er a hospital. E kumes e tia chimo er a tekoi el kau er se er a omsiseb, e ke kmal okerekikl er ngii le ke mlo er a hospital holding, le committee er kau a kuk mesaod er a ua labor e ke mong, me a kureng sel kuk ngar er ngii a bebil er kemiu el mo telechakl el uase, e sel bo tekoi er a hospital, se ke mkerir a doctor Tellames. Ngirmang, se er a sils er a kurael e mla er ngii sel first day session, sel special session. E ngak a mla er a hospital. Ng dimlak a five el bedengel a IV el antibiotic el tir a kmal ousbech. E mle buil, buil el dimlak. I see. E le se er a kmeak mlo el mo check, ng mla mo er ngii a IV, ng di ng diak el ngii el rokui a ngar er ngii. E le, oi, ke medengei, dirk mlo er a, tia el rektil a resechal, ngar er ngii a kerur, el mlo diak el kmal mlo mla buil a. Ak medengei el tirke el mla aike el maintenance kar a mla mo er ngii. Ng ngar er ngii a ureor e Ngirmang el kora kulasem el meruul er ngii, ng di ng kora premature me ng diak lungil douchais. Ng di tia el hospital a kired el omes er ngii el kmo ng kede ngar er a crisis. Ele a rechad er a beluu me kid a di oker el kmo ngera me ng di diak a kar, ngera me ng di chemars, ngera me ng diak a dongu, ngera me a renurse a di merael di tuobed er a Belau, ngera me a rechad a mo merek el oureor. Aika kid a ng diak el sebeched el di mengedecheduch, e lak derellii a dmeu el omesuub el mo tmuu er a chelsel hospital. A kumdasu aike el public hearing el mla er ngii a ungil, ng di ng diak el dolech el enough el mesa aike el mera el need er Me ng tia kid el omerolliu el mo check er a hospital, kumes er kemiu me a president er a Senate a even a mlong. Mlo mes er a hospital er a uchei er a pass er se kid el llach. Tia kid a ta a mle uchul me ng kom mlo sebechiu el kongei er tia el 2 miliol me a derengel el mo er a hospital. Me a question er ngak a eko er kau a se el a next year, se ta er a sebechem el assure, mo diak el chars, mo diak a baeab el remurt er a chelsel, mo diak a, mo er ngii a kar. Ngak a diak engineer. Engdi ngak a mla mengedecheduch ngike el lieutenant major, el Amanda Caleb el debo er a dinner el obengkel, farewell dinner. Sei kid el taem el ki mad a dung a mengiil me ngike el National Security Coordinator, e ng melekoi el kmo se te ngar er ngii a military el meruul a assessment er a hospital. Me ng di mla er a PIIC el omes a ikel udoud el ngar er ngii, e mengedecheduch er a military el kmo se ng sebechir el olengeseu er kid me a lechub e ng diak. Le ng ngar er ngii a bid, ng ngar er ngii a subed el mla tuobed er a hospital, kmo ng ngar er ngii a ureor el merael er a parking. Ng di sel kbong, ngak a mlo er a hospital er a tutau. Me a elii, me a idelis. Te kmo er ngak kmo, kom meruul er a parking e a chelsel a mekerang. Oh, I see. E ka hale, ng kmal ungil ka ngar er a tekoi er a ukeruul el mo hospital me ka mla er a Merikel e ngak a dirrek el dirk ak mlo er a Taiwan me ak mlo oldingel er a ikel teblo el blai er a rechad er a Belau el ngar sel di mui el rokui. A oumesingd el casino me a rechad me ak mo er a Singkong me ng ngar er ngii a resmechel el ngar sei me ng ngar er ngii a kuk hotel el mo er sei. E kau uluuchais er sel tekoi el bla dodengelii el uasei a rechad er a ikel AFS states el di mo er kid a mla mo sebechir el mo er a ukeruul er sel insurance er a Merikel me a ukeruul er a Merikel el ngar, sekum ke ngar er a Oregon me a Seattle. E kau uluuchais el uasei ng ngar er ngii a meklou el chad er a Belau el mla mo er sei me a rechad a mla er a redemerir me a redemerir el mo er sei el mo er a ukeruul. Ka msodii sel uasei se ng kora ungil el uldasu er a kuk betok a ngeleked el ngar sei me a rechad a blirir me a rukdemelir me a reterir el mo. Ng dimlak kuchais er kau, ng locha ngodech el chad a uluuchais er kau. Ng di Ngirmang, ngak a mla er ngii a techellek el mengedecheduch er ngike el attorney el chad er a Belau el ngar sei, ngklel a Imelda Nakamura. Me ak kora milengedecheduch er ngii el kirel a ngeso el ngar er a beluu er a Merikel el mer kid a rechad er a FAS states. Ng melekoi er ngak el kmo se te chad er a beluu er a FSM a kmal mle ungil el mengedecheduch el bebil er a government er a Washington State me a Oregon. Me a ldu me a kid el chad er aika el beluu er a FAS a qualify er a Medicaid er aika kid el beluu. A lsekum kede mo el di temporary me a lechub e kede permanent a ngar sei? Ng kirem el remuul a babilngem e kirem el establish er a residency. Residency. Sei kid a mo rullau le. E le ngak tia el ngar sei, ng ngar er ngii a chimo er a chad el ngelu el mong. Me te remuul a babilngel. E ng ngar er ngii a ngalek er Belau el oureor el meruul a babilngir a rechad er aika el beluu er a FAS. Sei kid a ldu me ng locha kora mereched a process er a. E Ngirmang, a sel kmal mechas a renguk er ngii a government a mla mo hire a translators e pay er tir er a rechad er aika kid el beluu. Sekum ke chad er a Baruk, e mo er ngii a case er kau me a lechub e ke mo er a ta er a basio e ousbech a ngeso. E te siik a translator er kau el chad er aike el beluu e pay er ngii. El kiei er sei. El kiei er sei. Me ng kau mlo sebechem eligible el mo er a ukeruul er a Merikel. Ng bai milengedecheduch er ngak a ngka el attorney Nakamura. Sel status er a 501(c) el obengkel a PC, el oba PCA. Sel PCA a ngiluu sei kid el 501(c) status er a IRS er a federal government er a Merikel er se er a 90s. Sei kid el taem e ngak a ngar er a board er a PCA, me aki mle compete el melai se status el apply er ngii a museum me a kumdasu e ng tia el mle, ng diak el PBA, NEMO. E ng di PCA a mlo sebechel nguu. Se ng ngerang? Se Ngirmang a sebechem el ousbech sei kid el status, e merekong e melai a grant er a Merikel. Me a lechub a ikel meklou el kombalii er a Merikel a donate el mei er a sel organization, e E merekong e tax deductible er a IRS a beluu er a Merikel. Me ng sebeched el uasei ng ua tax ID, me a lechub e ng business ID, me ng uaisei. ID, yeah. Me a attorney Emelda Melekoi er ngak me a mle soal a bo kuuchais er a Senator Inabo me a melekoi er ngii el kmo ng mo mengedecheduch. E ak milengedecheduch, ak millasem mengedecheduch er ngike el executive director er a PCA el melai er a status er sei kid el 501(c). Ng di ng dirkak a techellek el kora mengedecheduch er ngii el kmo ng Merikel e try el get in touch er ngii, ng di mlo diak el semam. Me chelecha el lsekum, uaisei, chelecha el lsekum a rechad er a Belau el kiei er a Washington me a lechub e ng Oregon a nguu a chad er a blil el mong. E ng sebechel el mong e remuul a babilngel el ua el mo resident a lechub e ng ngar er sei kid el beluu, e sebechel el mo er a ukeruul el mo er a Medicaid er a Merikel me a lechub e ng insurance er a Merikel. Ng mla sebechel e ng ngar er ngii a buik er a Belau el luluuchais er ngak. E kmo se ng mla nguu a demal me a delal el mo er a Ngak a kora source, oi, betok a mla, Oi, e ngka el demal a mla er tiang e mla ukeruul er a ikrel Belau el cancer. E chelechang e ng ngar er a beluu er a Washington State. Me ng kmo ngak mo tirka di milil. E a demal a soal e kora vacation er chelecha el November, er chelecha el early November, er chelecha el October. E a delal a lolekoi ng soal el mo merek a Thanksgiving, kuk mei er a Belau el milil e a January te mo le te mei er a klekolt. Oh, I see. Palu, tia a rengum a kumes er a ngar er ngii a estimate el di sel a rechad er a Belau el mla tuobed. E ng locha sebeched el uasei ng locha 35% er a rechad er a Belau a mla tuobed er se er a temed el mei. Kid a mle ngar er a 20,000, se er a 1981 er a dekot el mo government er a constitution. E le kid a ngar er a 12,000. Me ng kmo se ng kmal betok a rechad el mla tuobed, me tia kid a, tia dirrek el ungil e ng mla mo diak a, tia kid a ngar er sei a kiei er sei. Mla mo chad er sei, e mla mo kekerei a beluulechad me ng. E kid a mla, tia kid a rechad er a Merikel el mo olab a Patriot missile er tir el mei, me a me a soldau er tir el mei, kede el chad e ng mla mo ta el chad kuk. Moses, ng di kid a kmal ngeltengat el, kede mereng a sulel a Eita, former president, late President Salii, e mle negotiate er tia el compact. I see. E meruul a mo sebechir a rechad er a Belau el mo Merikel. Diak, sei kid ngak a di uaisei kau de, ak mle disagree er ngii a kau el dau, kid el mo di ileakl el di mo el independent. Ng di se er a mo er ngii a sengkio, e de kengei, mo, e diak de kengei, el mo klou a uldik el mo er a rechad me aika el mo, e se temel a President Etpison, e se er a de release el kongei er sei kid, sel mondai a kirel a nuclear bombs me a materials, e ka kuk mla er a bitang, e kemam mla er a bitang, e di sei kid a de release. Kemam a mle chad er a news el di ngar er a belngel. Kau a ultuil el olab a ikel information el mo meskemam a ki oltobed, me a ki lokibak er a government. Ka di domes er sel, ka de bo er a budget, e. Kam sodii sei kid, e mo er sei kid el policy el ta el tekoi er a hospital me a medengei betok a rechad el orrenges er kid el kmal mo ungil a rengrir. Me ng kuk bebil er a tekoi el ngar er sei tia el budget. E ng ngar er a ikel bebil er a tekoi el ngar er sei el mo mes e ng ua el ngodech, me a lechub e ng tokubets el ngodech a lechub e ng ungil dimlak el ngar er tia el mlo merek el budget. Ngirmang, tia kid el PGST a uchul me ng klou a udoud el soiseb er a government. A ldu me ak kmal mereng a sulir tirke el colleagues er ngak a mle stop er sel payment er sel loan er a ADB. Le sel loan el de ngiluu el kirel a kiasp a de ngiluu el oba uldasu el kmo sei a te mo betok a retourist el mei er a Belau, me sei kid el burden a bo denguu el mesterir a retourist. E ngii a metemall a beluad er a COVID-19, e ng di kid a millemolem el mecherei tia el loan me ng continue me a PPUC a harau er ngii. E dimlak dosiik a rolel e de stop er ngii. El ko el mechar er chelecha el sils. E de stop er ngii. Le sei a mle ta er a ikel recommendation er a me a ldu me ng sebeched el ngiluu sel loan er a ADB. Le ng diak a ngodech el source er a udoud el mo pay sel loan, unless e ng mei el okiu a tourism. El okiu a recommendation er a ADB. Me ng appropriate a de stop er ngii er chelecha el taem, until ng recover a tourism industry. E a rechad er Belau a mo telkib el kebekakl er a sewer. E le ak mo ngar er ngii el udoud me kede mesa a chad er Belau, me ng bedengel a udoud el olab el di ngii. Me ng smok er a delengcheklel e ng telkib el ungil. Ng di ng okiu tia kid el PCST, e Ngirmang e ng ngar er ngii a ikel udoud el tilobed er tia el budget el kirel a subsidy, child subsidy. Me a lsekum ke oungalek a ngelekem a 18 a rekil el me er eou, e a chimo er ngii a nguu a 100 dollar. Ng di se, tia sel a ta el rak, e ng di sel babilngel a president el mei er a Olbiil er a Kelulau se er a lsaing, se ak mo, me momes er tiang e merellii el mo every quarter, e doltobed er sel udoud. Le ng mo 25 dollar. E? A lsekum tuobed a every quarter, mo 25 dollar a ta el quarter. A lsekum 100 dollar. 1 dollar, ng 100 dollar a chimo el ngalek. Oh. E a president a recommend el mla sei, me merellii tia el mo quarterly, e lak el annually. Me ng 100 dollars a quarter, every 3 months. Me a lsekum ng teru el ngelekem, me ng every 3 months el mo mla 200. Ng di llach a mo ngerang, amount er a udoud el tilobed e ng se sufficiently enough el, oh, okay. El a sel, klou a udoud e Ngirmang el mla soiseb er a PCST. Tia el tax a kot el klou a bla lenguu. Ngak a di omes a ikel record er a tax el January el mo June, er a dikal me a ilumel, e ng 1.5 million. E a GIF er ngii a 15 million me a derengel. El a sel report er a, sel kot el tuobed er a after a March, 3 months a January mo March, a lochotii el uasei ng 1 million a siliseb er a PCST, on top er sel 3 million el regular el soiseb, me ng mlo 4 million er a first quarter. Me ak assume el uasei a second quarter me ng dirrek el ngar er a 1 million, me a third quarter me a fourth quarter, se el uasei ng 4 million a additional udoud, mlo er a bebul a ikal dollar er a, me ng lmuut er a December. A March a kmal dirk beginning er a year, a ldomk sel morrenges a Minister er a Finance, me a President e te kmal cautious. E le te kmo ng ngar er ngii a surplus. Me a ka kumes er kau, ka kumes er kau e ke di lak el omtok er tia el tax el uasei tia kmal meringel, e aika el udoud el molekoi el dosei me a ungil a rengul a minister, aika tilobed a pocket er kid. Me kele lak el make sense el moltobed a udoud er a pocket er kid, e mla aika el 100 dollar el, ke mla mekodir sei, me ng tia el kora di fake a lens, me ng tia el PCST a kora kmal meringel a domes er ngii, di ka kumes er kau el omdasu se er ngii di ungil, dolemolem er ngii, a lechub e ke di kede change er ngii. Ua ikel uldasu er a Senate, ikel truich el amendment el uasei mo koad a ikel bebil ngar er a chelsel tia el Ngirmang, ngak a omes a policy. Ak kmal kora mla mo kerekikl el omes a policy. E le kumes er a bingel tia el udoud er a 2024 budget. Ak kmal aiamar a rechad er a Belau el mlo diak a telek el participate er sel discussion er a tia el budget. Ng di ngak a omes er a babilngel a president el mle er a Olbiil er a Kelulau er a submit er tia el budget. Ak mo melai er a 20 million er a trust fund. I see. El mo kirel a salary increase. Me a president er a government a lsekum a US Congress a mo diak el kengei er tia el Compact Review Agreement er chelecha el budget. Sel 20 million mo er a bebul sel 15 million el dollar er ngii a bek el rak er a trust fund. Sel 15 million a bla 2010 el mei er chelechang kede mla er ngii. 15 million a every year. E tia el 20 a mo er a bebul sei. A mo er a bebul tiang a beches. O, e kemiu a liluut el ongesecheklii el mo 30. Uaisei, ng di this is the, tia kid a soak el mo er ngii. Se er a lebo er a Olbiil er a Kelulau, e a House of Delegate a di lead a 10 million. Uaisei. E se er a lebo er a Senate, e te kilengei er ngii. Ng di tia kid a mla, a kumes er ngii a Senate a rirellii, me a Olbiil a rirellii tia kid el ungil, kirel sel udoud. Le sel 20 million a di mo er a climate change, education, law enforcement, me a health. Ng di sel langui, sel babilngel a president a lekot el mei a kmo ng mo er a salary increase. Ng di se er a letobed er tia el llach er a Olbiil er a Kelulau, e a salary increase a lolai er ngii er a local revenue. Sei kid a mlo ngodechii sel lusbechel sel 20 million. E a sel salary increase, ngar er a chelsel tia el appropriation el 112, a lechub e ng mo er a chelsel sel tia el authorization, 122 authorization, 112 appropriation. Ngar er a chelsel sei kid. Ng uaisei. E le President a babilngel a kmo se ng kired el osiik er a sel 10 million er a local revenue. Le ng, a least el babilngel a kmo se le ng kired el oltirakl a requirement er a compact agreement el bla de sign er ngii er a usbechel aika el udoud. Me a mle question er ngak a kmo se ng ngiluu a mandate er ker me a lechub e ng ngiluu a kengei er ker el oltobed a 20 million a trust fund. Oi, uaisei, oi. E a Olbiil er a Kelulau a kongei er a 10 million el mo docholir, e oltobed er ngii. E ngak a mla ask er a legal counsel er a Senate, ng ngar er ngii a requirement el kired el meet. Me kom mle meet er ngii? Ng dimlak el clear me ak kirek el lmuut el mo meluches el mo er ngii me ke lmuut el clarify er tia. Ng ngar er ngii a agreement el kede el follow, ng di ng soad el mesa sel agreement el kmo ng mo ngerang. E ng di ng mla mo bleketakl el kmo sei. Ng di ng bleketakl el kmo sei. Ng kirel a president, me a lechub e ng ngii el di el chad el oltobed a udoud er a compact trust fund, a kirel mla kengei er a Olbiil er a Kelulau. I see. Le ngak a uleker. Kirel mla kengei er a Merikel. Ng uaisei. I see. E ngak a uleker e mo er a member er tia el COFA Trust Fund. Dirkak a tekoi el mo er tir el kirel a withdrawal er a 20 million. 30 million. 20 me a 30 million. Ng di sei kid a Olbiil er a Kelulau, ng uaisei a salary increase a mo er a local fund. Me a di kumes er ngii er tia el budget, a diak el identify tia el 20 million, el kmo ng tela er ngii a mlo er a education, tela er ngii a mlo er a health, tela er ngii a mlo er a law enforcement. Se dirkak lobi. Diak lobi. Te mla mingii, ng di diak el identify er a source. Okay, me a sel obo er sel llach, e a ikel udoud el mo er a hospital, a ua el bleketakl el kmo ng tuobed er sel infrastructure fund er a compact el mo meruul er ngii. Le ngar er a compact el uaisei, me a Olbiil a ua rirellii a ngerchelel el kirel sei. Okay. Me a lechub, e le sei kid, e le sel udoud me a infrastructure er a tia el mlo merek el budget, a lechub e ng ngar er a tia el beches el, Ngar er tia el beches el budget, tia el ultobed er ngii a, le kumes er a babilngel a Senator Kuartei el mlo er a chairperson er a Ways and Means, el kmo ng kired el oltobed aika kid el 2 million el kirel hospital. Sei kid el mlo tuobed er a budget. Okay. Me e le se er a kuk mo er a, e le ko se tia kid el budget a mla remuul a policy, uaisei, ng diak. Ko se ng kid kau tia el mesaod el uase ng ngar er ngii a policy me a ungil sei a ngercheliu el meruul a llach el olterekokl a policy tia el beluu el uase kede ngera moktek er aika el tekoi el doruul e mekerang. Me ng, e le se er a sel olengasech a udoud er a state government me a national government, mo ua tia el mlo merek el rak el olengasech a ududir, me chelecha el lmuut el olengasech a ududir. Me kemiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau a ngilasech a ududiu er tia el mlo merek el rak er a 200 el telael, me chelecha el rak me ng dirrek el ngmasech a ududiu. Sei kid el policy ng kuk di mo apply el mer kemiu me a rechad el oureor er a government me aika, e te a rechad el oureor er a private sector a mekerang. Oi, me a rechad el ngar er a SS me a pension a mekerang. Le tirka dirrek el sengkio el chad er a Belau, e dirrek el, oi, el harau a tax, e kora ua el telemall a urerir el kmal ngar er eou, a ududir el kmal ngar er eou. Kede mekerang er sei? Kom mo address er tia kid el beches a policy me a rechad a lechub e ng di melemolem el di uaisei el kuk mo next year a mera el mei, e kom mo olengasech a ududiu a rechad el oureor er a government, e metitir a rechad el ngar er a beluu el oureor er a private sector. Kid a eko er tiang. A ldu me a uchei ak milekoi el kmo se ng kirel sel doltobed a udoud el okiu a tax er a rechad er a beluu, e kede ouchais er tir el kmo se aika kid el tax er a kall a ki mo oltobed el kirel a ngerang. Le a kumes er sel budget er a chelechang er a 2024, e ng di mle continue sel $50 el mo er a Social Security benefit, ng di dimlak el dechelir a 50. Ngirmang, ngak a ulebengkel a Senator Isechal, e dirrek el mla er ngii a meeting er a cherrengelel a Senate. E ngike el consultant er a SS a mla obes er a ngklel a redil, sel kombalii er a Wilshire. Ng ngar er ngii a telek el meet er a Senator Isechal me ng uluuchais er ngak el kmo sei, ng disagree er sel proposed el bill el ADB a mle recommend er ngii el mo er a Senate el olengasech a age el mo 65, me sel increase el mo $9, mo 9 cents, o sel, yeah. O, mo 9%. A contribution. A contribution a. E ng disagree sel plus a, ng diak lolab a data el ki mo olab. E di se ng ngar er ngii a udoud er a SS, ng ngar er ngii a investment, e sebechir el di tir. A ldu me se er a ta er a lemei a hearing, Chairman Satoru el obengterir e ngike el vice, e ngike el chairman er a Neribus. Me ak ulengit er tir el kmo me bo momes er tia el chelebulir tirka el chad er a Belau, e de kaingeseu e mo tuobed a udoud. Ng di tirka a omes er a Ngermederir el taem e ng kmal meringel a cheldecheduch. Ng diak, tirka a uasei a lsekum kede melasem sei kede engko. Ng di tela el rak e ng mo diak tia el udoud el ngar er a investment. Ng mla mo 20 years el mo ngitakl er tia, diak el mera el tekoi, Ngirmang. A tia a kmal diak el mera el tekoi. Ngike el consultant a dilu el uaisei. Oi, ng di tilechang kid a lsekum se a klekakerous a uldesuir. Ngak a kuk omes er ngike el consultant, e ngak a mengetechetel el orrenges er kemiu el kmo kid a bankrupt, bankrupt. A Merikel a mla mo tela el 50 trillion a blsir. O, le Merikel a subsidize. A rechad er a beluulechad a remurt el mong. Te mesterir a udoud. A rechad er a Merikel, a Merikel a mesterir a udoud er a, especially SS er a Merikel a ta er a kot el diak sebechem el touch er ngii. Le ke ruebet er a sengkio me molasem el kora a diak mo mesterir a udoud. Diak, me sei kid, o, kemiu de nguu a sel mo er a odong, e a rechad a kmal, oi. Caller on the air. Okay, Monsieur. Ungil tutau, Ngirmang me a Senator me a Belau. Ng ko kmal ungil a program mo saod, e sel domes er tia el 10% ng tirke el mirruul er ngii, me ng ungil tia el ureor, tia kid el kmal, sel domes e te kmo se kom mla mo meder er a ikel mulemdasu. Me ng tirke el mirruul er tia el ureor a kuk dimlak el plan, kmo se derrir el mekekerei, e tia kid el mla mo enough. Me bo el kekerei sel basent er ngii, me bo el lak a ngii, bo el lak a sal oldiu er a klengerenger er a 10% bo er eou, e tia kid el mla mo enough. Me chelecha el bo enough, ng diak mlunguu sel 10% el kuk nguu el mer eou. Se kid a kora lima, a tia kid a PGST, se kid a kuk omdasu er ngii. Le ng diak el ngerang, e kemiu tia el mo, kede kora omdasu er kemiu el senator. E a sengkio a kmedang. Me ng kede kora chelechang, me kom mo sain er sel mo, e kuk dimlak momdasu me se tia el 10% a kmal mo klou e di mla mrellii el mo kekerei el percent, me bo el beot er a rechad el menguit er tia el basent el ikel a tax. E a sengkio a kmedang, el aki kuk me a lengit a sengkio er kemam. Me aki mo sengkio er kemiu el rokui me se ng diak kobong. Le kemiu a meskemam a hard time, el aki mo kuk mo melilt er kemiu el mong, e kemiu a lmuut meskemam a ringel. Me tia kede kuk constitution me se a Belau a omakeskung. A lechub tia kede omakes el mo er a ringel. Me sei kid a kuk di ngar er a ulaol. E aika di uldasu, ak di kmal ngesonges, e kemiu a Belau, mrenges aikang. E mngai aike el ungil, e mochoit a spoil. Oluaisei, thank you, bye. Tia el ko omes er sel ngike el chad el a sei kid el, kau tia el ouchais e ngak tia el ketengek el dirrek el mo medengei el uasei. Sel ngar er a rechad er a government a mo melai er a local revenues. Sel local revenues and tax. Me se, kau ko melekoi el uasei. Sel ngar er ngii a mo melai tia el tax er a PGST. Sei kid a, sei a lsekum, let's say, 4 million, 5 million a soiseb er a ta el rak. E sei kid el ngar er ngii, e kede medengei el uasei a ngar er ngii a government a ngar er a 5 million er a ta el rak. Me a belkul a sei kid el udoud el siliseb er tia el beches el tax, me a bla bo dekurusi ngii, a mo olengasech a ududir a rechad er a government, a rechad er a state me a national government. Le ng ak clear er a uldesuek el uasei, a lsekum ke melai a tax, ke melai a tax el harau er a ngerang. Me tia a mle moktek er a president el oltobed er tia el uasei, bo lsebechel el oba el harau er a ududir, a ngesekl a ududir a rechad er a government. Ngirmang, ng betok el, te kmal chebuul a rechad er chelecha el taem. E mle tia el bingel a udoud a kired el rullii el mo ungil. Ngak a oumera el kmo se bingel a udoud a telkib el mekngit er chelechang. Le a ngar er a mo ng diak de sal medengei, ng di kid a mla mo medengei el kmo kid a ngar er ngii a tax el harau. Me ng soad el mo medengei el kmo tia el teksek te oba el mo meruul er a ngerang. A ldum a kumes er tia el, ngak a oumera el kmo ng mo er ngii a supplemental. Le tia el PGST a klou el udoud a bla losiseb. Me ng kired el bo doruul a llach, a kuk mo mention er ngii el ngar er a kultebedii er a tia Belau el kuk omeklatk er a rechad er a beluu el kmo kele ungil bo domes er a uchetemel a llach e de change er ngii. Le kid a mla mo sebeched el vote, ng ua uldasu el mo er a referendum, e a rechad a sengkio er ngii el kmo kede mo harau a tax el mo kirel a ngerang. Kirel a ngerang. Ng mla mo sebeched el diak dousbech er a Olbiil er a Kelulau. Uaisei, uaisei, uaisei. O, kid a sebeched el mo dengchokl e rullii a uldasu e ng ulodesir a beluu el kmo kede mo tax aika kid el toilet bowl er aika el hotels er a Belau er a 2% er a bek el rak el mo kirel a ngerang. Uaisei. E te vote er ngii a rechad. Sang el a tilai kid a uldasu el sebechel te, uaisei. Aike kid a kuk mo kirel aike. Me a rukuk mo mesaod e tia kid el change er a omeleng. A lebo, ak bo touch er ngii di, diak ng uaisei, el a sang, klou a ultutelel, ua ika kamsa tia a beches el, actually ng ngar er ngii el klisiich, e diak kodengelii. Oi, ng di kemam a ulemdasu er ngii er a ngar er a Molek, milekoi er tirka el sel mla er a Olbiil er a Oreor el kmo sei, me bo dolai er tiang. E te kmo alii te mo nguu tia el sewers, nguu el meskid el mo ngerecheled el mo diak dodengei a tekled er ngii. Le kemam a issue permit er aika el hotels. Me aki ulemes er ngii el kmo tia te er a source er a udoud el mei. Ng di sei kid a bo ledu alii tia el ngerachel a bo lenguu el meskid, e sei kid a ki mle e kora stop er ngii. E ng di ng kired e Ngirmang el ouchais a rechad er a beluu el kmo aika el tax a mo er ker. E ngii e tir a mo satisfy. E a oumesingd el betok el county me a lechub e ng aika el state er a Merikel a vote a tax er a belurir. Uaisei, oi. Oi. Me a lechub e te rullii a specific tax, tia tax el mo meruul er a ngerang a rael, a lechub e mo meruul er a ralm, a lechub e sel kuk, me a lechub e mo medoud er a sensei. O, medoud er a sensei. Me sel kuk, sel bo lemerek sei kid el moktek e ng kuk mesuub e. Mo medoud er a rechad er a fire. O, ng ngar er ngii, ke mo se ng sunset provision er ngii, a sils a mo ngmelt er sei kid, me ng kuk mo diak a tax er sei kid. Ia, tia kid a ta er a uldasu el sang a dirrek el kede kmal bebil er a taem a rechad a oudengua el mei me kid a ngar tiang a dirrek el raise a kid el mondai, o mondai. Bai kired el omes er tia el. Ngar er ngii a klisiched er ngii el tekoi el sebeched el rullii. O, le ng sebeched. E a minimum wage me ng dirrek el bla lekengei er ngii a Senate, se a dekot el mong e kede kilengei er ngii, Senator Isechal a dirrek el kmal mle advice er ngak el kmo me mkengei er tiang. E kmal uldubech er ngii sel obong. Oi, me ng sei kid er a kbo el medechel 66. Me a kulekoi er a Inabo, mo 66, me a mo tebedii book number 7. Ng di tia kid a mle catch, mle kuk advice a Senator Isechal, mo mdekengei er tia el 425, el bo er a House e doureor er ngii. A le di kede bo er a bai kired me lua speaker e kmo mereched el otebedii er a regular session me le me mo mesil mo er bab. Ng di ak medengei el uase kmal mo orreched el oltobed er ngii, sei kid ng di ak remember, ak uase aika sel lebo er ikang, e a betok er aika el mekekerei el kombalii, include er a ua kid a kmal suffer. Le tirka el chedad a oumesingd el foreigners a chad a nguu a beluu el harau er tir a 3.50, e a lebong mo 4.25, me ak ulengit el uase sei kid el dollar 25 el additional el mo er a dengul a government a di deduct er ngii a tax er kid. Tia el sebechel el mekedmokl e tia dirkak el bo llach. Uaisei. Me ng ngar er a House me a leme ng ulterekokl el mo soiseb a llach. Okay. Le ng diak el kuk el di el bo er a O, te kora uase ka number 17 er a chad er a House, me kele sebechem kora push er tia el chad er a House er chelechang el osisebii. Ngirmang, ak kmal omes er a, ngak a ketengek el mo er a ikrel Belau. Ng di kmal chetik el mesa Belau, tirke el sebechir el survive a kiei er Belau. Ng di tirke el ungil besir a tekoi er Belau. E diak el kired el rullii a Belau el mo uaisei. Le lsekum ng diak de change, e a Belau a mo uaisei. Uaisei. Kmal mera. A le kuchais er kau, ngak a ngar er ngii a personal experience er ngak el ochellek, ko e bo el buik ngar er a Melekeok el diak a skuul me aika, el oureor el obengkek e ng mo eua el rak. E mla er ngii a case er ngii me ng diak a sebechel tuobed, e le ng mo merek sel case er ngii, sebechel tuobed, e le ak meruul a babilngel el olengeseu er ngii me ng mo sebechel tuobed e ke medengei. Se ngii el apply el mo er a US government e pay a 500 some dollars e ngii a mo sebechem el meskak a visa el tuobed. Le ng kmal, le ng dirrek el kmal merengelakl er ngii. Ak omes er ngii e ng mo bechiil a oungalek, me ak mtia mera el uaisei, kmal metacherbesul. Me lengedecheduch er a governor er a Irrai. Ngak me a Ngiraruang a kora consultant er a committee er kid. E ng bla se ng ngar er ngii a 10 el lease, e a chimo er tirka el lululease a losiik er ngii el mla merael el mo er a Merikel. Le te di milngiil, di milngiil, le ng diak a rael me a rael me a sewer el mo. Me a governor a bo losiik er ngii e te kmo te mla mo er a Merikel. E le te er a kot el issue er chelechang a diak a udoud er a infrastructure, rullii a rael me a dengki me a rael el mlo. Me a ungil a renguk el PPUC, ngak a mla er ngii a telek e Ngirmang el meet er ngike el Joe er a, ngike el regional director er a USDA. Okay. Ngike el ngar er a Guam. Me ng mla er ngii a MOU el bla lesign er ngii a NDBP me a USDA er a 2010. El sebeched el melai a ngeso. Me ngike se er a mle dilu el uasei ki meet er ngii, me ng sebeched el, ua PPUC sebechel el apply grant, e ng mo dengki me a ralm el mo er a ikel basio el lousbech a blil a delengchokl. I see. Ng di mle eou er kid el dimlak de. Ak milengedecheduch el mle ta el mei CEO me a ikel engineer er tir el Anthony Rudimch, te mla start el omes er sei kid el ng kirem el register e ka mo. Ng di ngar er ngii a ta er a ureor e, bereng a kuchais er ngii el kmal mo detail, ng di ngar er ngii a ureor el merael el kirel a USDA. El oltobed a udoud el me meruul er sei kid. El kora osiik er a kmo ng mekerang e di melemalt el mei. A le kuchais er kau a ngar er a Oguam a dereng el rak a mla me mong e. E ngar er ngii a kuk mla Saipan e meruul er a blil er a sel dorael el mo Capitol e ng kmal ungil a view er ngii, ng di ng telkib el meringel el ka meruul a meklou el blai el mle ngar er a 200,000 a cheral. Ng di dimlak a rael el mo me a dimlak a bai. Me ng di mlo request er a Public Works er a Saipan, le te rullii a rael el mo odengeleng, me rullii a blil me te er a kot el klou el blai el ngar er sel. Ng di mla mo smecher ngii el obekuk, me ng ak ulekerreng el uasei, tiang mekerang, uasei ng diak, sel de bo do request e te me rullii. Rullii a access road, me a rael me a dengki me ak. Ng di tia diak a sal cheroid er a rael. Ng di ng cost, ng di government a rirellii me ak sei kid sel kudengei el uasei. E ki ngar er a medal a sebeched el remuul el mo uaisei el mo ngerechelel a PPUC el mo rullii. E le USDA a mle train a rebebil er a rechad er a Belau er a 2010. Me ng mekerang a sebechiu el mo aika el grant er a USDA. E mla er ngii a buik er a Guam el mla er a ikel training. Ng mla mekedechor a over 100 el blai er a chelsel aika el mla mo merek el 10 years. E a Belau a dirkak. A dirkak. Ng ngar er ngii el di. E le ka medengei, ka mera el mo er a Melekeok e omes er tia el blil a kelebus el loruul er ngii. E meruul er ngii e diak a ralm el mo er ngii, me diak a dengki el mo er ngii, me a dengua. Me ng kmal diak el make sense me ak mo aika ngera me ng diak el appropriate a udoud, a kuk tela el udoud a ta el rak el remuul ngar er a Irrai el mong. Me a lechub e ngar er a sel connection er a Ngatpang, sel power, me a ralm el mei, el bo er tia el blil a kelebus e sel bo er ngii, ng dirrek el uchul e ng kuk klou a delengchokl er tia el tkul a rael el mo er sei. Ng kmal diak el make sense, a kumes a kuk paep sel bo er a medal el mo er a Oikull. Ng ngar er ngii a kuk paep el ngar er aika el mo er a beluu er a Oikull, me ak mo aika ng mla sel rullii er tia el rael er a compact. Ng di rullii el annual basis, el kuk appropriate a udoud el kuk mo er a segment er ngii, meruul er ngii, me ng 3 or 4 years, 5 years, e ng ngar er a meruul, ng kmal klou a ultutelel aikei. E Ngirmang, kid a tirke el mirruul er a uchetemel a llach er a Belau e kumes er tia el article el multebedii er a tutau, e kuk bla sei me a klou a government er kid. Tirke el mirruul er tia el uchetemel a llach a lluut el riruul aika el state government el mo er ngii. A ulemdasu el kmo se te er a klebesei a rechad er aika el beluu a mo luut el mo er a belurir. Ng dimlak el mekngit el uldasu a lulebang. Le te ulebang el mla sei a mo er ngii aika, le kid a ileakl el beluu. Me a ldu te riruul aika el mo 16 state, ak mla sei te er a klebesei a rechad er aika el beluu a mo luut el mo er a belurir, e kede remuul aika el beluad el mo mesisiich el beluu. Diak hal. Te riruul aika el state. Kid a di mla beluu er a irechar el kakerous. Kede mle kakoad. Ng uaisei. Kede mle lak, se kede mle er a mentality er kid. Se ng diak, kuk di ngak me a beluak me ng kirek el mo government. A lechub, kede, sel ngar er ngii a beluad, ng diak el necessary el tia el government el ngar er a chelsel. Kuk di mo beches. Ka bo e. E medelong kau me a Ngirmang. Kemiu a kmal omeriid a betok el taem me kede di ka kora mengoias a bebil, e kemiu a mla kuk mo er a bebil me ng. Ak di mla remenges a bebil er aika el tekoi el molekoi el kmal meklou a ultutelel me ng kired el omtab. A ngar er ngii a klekakerous er a udoud er a Federal Reserve. E ua Merikel a ngar er ngii a Federal Reserve er ngii el ngar er ngii a udoud el kldmokl a ildisel el diak lebo el nganget. E le sel kuk ududed a rengar er a compact a diak el uaisei kid a teletelel. Ngar er a, kede kmo el uase ngar er a money market. E a money market a kmal di ua tia el blekerdelel a eanged. A kuk ta er a sils a obilkis e ng kmal mle ungil a eanged, a ta er a sils. A lechub e ng kuk ta el sandei el di, el ua tia el mo merek el ta el sandei el di mekngit a eanged. Me ng a udoud el ududel Belau a ngar er a, domekeduu el uase ngar er a prospective. Kede kora melang el uase ng locha mo er ngii a udoud. Me ng diak el sal sebeched el di mereched el kmo el uase ng mla mo betok a udoud. Le ikel udoud a diak lulterekokl a ildisel el uase ng kuk mlo ungil a eanged me ng di ngar sei. Ng ngar er ngii a techellel el ngmeriou. A dirrek el osisiu el teletael el ousbech er ngii a kabelment er Belau a ngar er a accrued, ngar er a accrued budget system. Kede kmo el uase ng mo ngar er ngii a dart el meliol, e solang e ng omdu el uase chelecha kede mo omenga a 10 el ika kid el kemedukl me a lechub e ng maml. E merekong e kmo a rechad me te mo er a chei el mo osiik a ika kid el maml me a lechub e ng kemedukl. Me ng telkib el ngodech a tia kid el budget er kid a rechad er Belau. Ng kmal okedeldaol a sel lsekum ng diak doureor el kora mesebechakl er a klukuk e ng iaos. Le ng diak dua dengar a Merikel el ngar er ngii a Federal Reserve er tir el uase a bo lemekngit a kerruul me a keizai me a economy er a beluu er a Merikel, e ng sebechir el mo ouderour er sei kid. Me ng ak kora kmal omes er sei a ta er a tekoi el rechad a diak lulechesuar er ngii, e. Kau sel obo mocherar a klalo el wholesale er a ua West. E mnguu el mo er a Imeliik, e a ngka kid el, sei kid el mulecherar el wholesale a ngar er ngii a el kall, a ngar er ngii a 4% el tax er ngii. E lak nguu el mo er a Imeliik e oterul er a stoang el retail er kau er a Imeliik. E sel mo oruul a tax e ng diak plus, ke times. E aika kid a ikel kuk bebil er a dulsuub er a skuul el uase ng diak de plus, e lak kuk de times. Me sel omnguu el mo er a stoa er kau er a Imeliik el retail e mo oterul, e a kabelment a eko tax er kau el 4%. Me a what happen e sei kid el 4% el ngiluu er a chelsel a, ngar er a chelsel a klalo el mla er a West. A sel omnguu el eko er a Imeliik el tax er ngii, om times er a 4 me a 4, e mla mo 16. Tia kid sel lulekoi er ngii el uasei, a tirke el expert a tax, uasei tia el tax er Belau, tia el gross receipt, a bai mengebuul er a rechad er Belau. Ng bai mekngit el mo er a chad el omechar a klalo. Tia kid sel dulekoi er ngii el uasei ng compounded taxation. Me a lechub e kede uasei ng double, e ng di Belau a sel uasei mo triple. Mo edei a isois el tax er a chad el omechar a klalo. Me tia uchul a rua President Nakamura el dirrek el metekokl er a siobai a milsuub er ngii el uasei bo doruul er ngii. Di kede mo kerekikl el melekoi er a rechad el uasei ng diak lebetok a udoud er Belau. Le ng kede mo lokengelid e mo mengoit a betok el udoud el mo mes a betok el ua ikel beluu er a Greece el di mle mocha ongii a bengkel. Me te di mlo mekedellel a chelebulir a beluu er a ika kmeed el ngar er a eim, ng 10 el rak er a mla me mong. Me ng a uchul a rechad er a ADB me a World Bank a mlo olengeseu er tir el oltobed er tir. Me kede kora di ngar er sei kid el cheldecheduch e osiik a rolel e tia kid aika kid el economy el meringel e ng beluulechad el rokir er a sei kid a ta er a mekemad el mla mo er ngii er a Israel. Me a rokui el chad a di medengei el uasei tiang a dirrek el mo dochelid tia el berraod el bla lekedmeklii a Ukraine me a Russia er a cheral a klalo. Me kede uaisei kid, ng di kid a ngeltengat e Mudelong, kau me a Ngirmang, el kora ua el telkib el sebeched el manage er a beluad me tia el economy er kid, me ng diak el sal kmal mo klou el chelebuul. E a di mo ulebongel el tekingek a uasei, ng kired el kauklatk el uasei a udoud er a compact a diak el bo el part er a salary er a rechad el oureor er a national government me a state government. Ng kirel mengai er a tax er kid el chad er a Belau. Ng di kirel a udoud er a compact el mo er a hospital, me a skuul, me a blil a bulis. E ikel ngii a orretel a beluad el ikel ngii a omdoud er kid, aike a ngerecheled. Ak kuk di mo tmuu er tiang, ng kmal mla tmuu a betok el kmal ungil tekoi me kede kora mesuub e mesulang. Diak a kumes er ngii e ng kmal, ng kuk mla mo justify er a PGST, a tax me er e bo lodengei el uasei kau el ta er a philosopher er a Belau, a oldubech er sei kid el uasei ikal e udoud el er a pocket er kid el me kede chibulang, e ke uasei 10% a lechub e ng diak lemerang. Sei a mle dedu uasei ng di mereng a melai el menga 10%, e diak de lmuut el melai a 10%. A lechub e domes er ngii er chelechang, ng mla mo er a ta er a stoang e te nguu a 10%, e mo er a tang e te nguu a, me ng remurt a ngar er a okedei el basent. Hale di ko, ikal uasei ng kmal ungil a cheldechedecham e ke mlo ungil smaod aikei. E merekong e hale de bo er a bingel a udoud e. E de hale di ko, se Ngirmang el lolekoi er ngii a kolera. Se er a bo loruul er tia el PGST, te uluumerakl el mla se ng klou a mars. Me ng mle sebeched el di tmingd a mars e merekong. I see. Le chelecha sel momes aike el statement, sel multebedii er a newspaper el statement er a minister. Kmo aike el a bla detinget. A ldu me ng klou a udoud. Ng di 4% el mo 10% a ngilasech a 6%. Ng dimlak el lak a. Oh, I see. Oh. Me ng ngar er ngii a techelled el ngar er a chelsel sel llach er a PPL 11-11. E ng sebechel a minister el nguu el mei er a 8%. Oh, I see. Sei kid a sebeched el remurt er ngii. Ng di Olbiil a ngar er ngii a klisichel, ng di beot er a minister ng di ngiltang. E soak el mo comment a kirel a ngar er a investment. Tia kirel mo klou el debate e Ngirmang. I see, I see. E chelechang a Merikel a require kid el oltirakl er a compact, e kede mo ududed el invest er a Merikel e te omes e mengkar er kid a dolai. Ng di osisiu el taem e a Merikel, me a rua Australia, me a Siabal, me a Korea, me a Taiwan a contribute a udoud el mo er a ADB, me a IMF, me a World Bank. E oldurech er a government er kid el mo mals er tir. E merekong a selil a Merikel er a Taiwan me a loan el meskid, me kede olab el omester a chedad, me te meleng e meruul a blirir e meluul e harau er a klou el tax. Ngera me ng diak el sebeched el me aika el ududed e dengai el mei, me le delongeled e doleng e harau er a delongeled, el build er a economy er kid. Diak, ng kmal make sense. Me ng mo sebechel di kid. Le Merikel a dirrek a ta el ngesukid el kmo aika kid a ududiu. Te oldurech er kid el omals er kid. I see. E oltirakl a llach el ngar er a outside. E mo ududed el mo er a kombalii er tir me te olab el invest er a Merikel. Invest er a Merikel. E mla mo ududed. Te bai oumera er kid el pebel sel mo er a Taiwan me a ADB, e diak loumera er kid el kmo ng sebeched el di kid el mo ududed el mei me kede olab el oltobed el mo er a rechedad e build ourselves. Oh, I see. E se ng ngar er ngii a proposal a uriul e kede mo mengedecheduch er ngii. Oh, sel, oh. Ng diak el a tia kid a ta er a tekoi, ng diak kuk remember sel press conference el mla er ngii el obengkel a President Remengesau er a March er a 2020. El kid a sel omuchel a pandemic. Me ng remember ak mle kulengit a tekoi el uasei ng diak dengar a bebil er aika el investment el ududed el kmal me de ngosuir tia el chelebuul, de ngar el locha er a bank, me de ngar el remuul er a chad, me sebechel tia el merael a ikal mo. E te uasei ng diak aika savings er kid, aika kirir a rengeleked. Te stop er sei kid, me aki telkib el kora mlo okamondai er sei kid. E a end er a March er a 2020, e ng ruebet er a mle 298 million el mo 243 million. Osisiu el buil. Ki locha kede ngmai a okeim el miliol er sel ngosukid. Me aika el udoud er a, ng diak kudengei se ke mesa sel story er a aike el udoud er a pandemic. Ngak a ulemdasu el sei a kora ngar er a 18 million, 14 million. 41 million, oh, 42. Oh, 42 million. Aika kede mla spend er a eru el rak a 2020 me a 22, 42 million. E ki lotoltirakl er sel longit el rechad er a beluu a kid a sain el mo el uasei, me derous aika el mo tabesul el mo er a rebek el chad. Te ruul me a rekrir el mo er a rebek el chad, ua a Merikel el merous el mo er a rebek el chad. E te orrekedii, e le a kumes er sel report er ngike el ngalek e ng uasei, aika blo el apply tirke el chad el mo eligible, mo ngar er ngii a mle sebechir el mesuk a 25,000. E me a sel ongeru el omerous e te mlo mesuk a 25,000 mo up to 50,000. Me ak uase me chelecha question er chelechang a kmo kom omes er sei kid el uase, aika el mle spend el mo er. Belkul a se ng ngar er ngii a rechad el mlo mesuk a tela el, kede mlo omes e ng ngar er ngii a rebuik el mlo mesuk a 9,000 me a tela el thousand. Tirka kid el mlesuk er a kot el omesuk, a mlesuk er a ongerung. Sel domes a kmo se, aika kid a uchul me ng remiid a aike el actual udoud el bla spend a 40 million. Me a question a se aika ng mo er. Sei kid el bingel a udoud a locha kmal kau tia el ouchais el uase, kemiu a ulemii a udoud er a budget. Sei kid el bingel a udoud a kirel mo merael a ungil el omesuub er ngii me a ungil cheldecheduch er a delongelel er aika el mo ungil mesechel el mei. Le kmal medengei aike el udoud el tilobed er a CROSS Act, aike el mle 7 million, ng 8 million. E a rechad er a Congress a instead er a cheldecheduch e mei aikei, ua a rechad er a Congress a Merikel sel lemei aike el udoud er a pandemic el mei er kid me a mo er tir. E ng diak el cheldecheduch e nguu msa Minister er a Finance. Nguu el mei mo er a kede el mei, me ng remember aike el udoud el ngar er ngii sel ta er a kombalii el diak el tourist e ngiluu a sel 90,000. 90,000. Me sa chelecha sei kid, chelecha sel bingel a udoud a locha klou a ultutelel, a lekedmokl a policy, e de mei a udoud el oltirakl a policy, e bo lungil ngar er ngii a ungil el omesaod. Oi, Ngirmang, le kid a beloi el ng uase kede mesebechakl er tirke el metacherbeserir. Ng di beloi el deruul a policy ng diak el bo lolikl er tirka kid el ngar er eou. Uaisei. Me ng ua el ngar er ngii a level er a rechad el beot er tir a mla ngeso, e ngar er ngii sel kuk ta er a group el diak el sebechel. Uaisei, uaisei. E diak el kirel uaisei. Me ngak a omes er sel tia el Compact Review Agreement, ngar er ngii sel 10 million el omeskid er a bek el year el mengkad a belsed er a ADB el 6 years, a 60 million. E merekong e a loan er kid er a ADB me ng locha ngar er a 1.2%, 3%. Ke lotobai nguu el mei me kede nguu el loan el mei er a rechad er a Belau, me kede oba el harau, me kede oureor el meruul a siobai er kid, e harau er a ADB, me instead er a government. Oh, I see. E diak me sel kmal rarung er ngii a sel mo investment fund el 100 million el ngar tia el best agreement. First year 50 million, a second year 50 million, el mo er a invest er a Merikel. Se ng diak sebeched el nguu el invest er a Belau. Can you imagine a dengua 100 million el nguu el loia er a development bank, me a housing, me a ikel, el oltobed a loan el nguu a interest er ngii el mo merael er eou el oltobed a loan a siobai, me a blai, me a buildings. A Merikel a diak loumerang er kid. O, ng diak mo. Mo toumerang er kid, e tia el 60 million el omeskid a 10 million every year, me a. Oh, I see. Te nguu el meskid me kede oba el meruul a siobai er kid, e meruul a delengchekl. E nguu el loia er a bank er kid. O, e harau er a ADB el di 2%, 1.2%. Oh, I see. Okay. Kede nguu ngike el ta er a caller. Caller on the air. Good morning to all employer and employee, Wave Radio. Ngirmang me a ungil tutau kau me a senator. Me a interest a program, ak di mo quote a three el tekoi. Tekoi el kirel a housing, el a kid a senator el mla mo oungerachel er a housing. A housing e senator sel domes er a beluu er a Belau el kirir tirke el misplace. E a bo dongedecheduch el kirir a re individual apply er a each el housing e ng meringel er a obai deal out el obengkel aika el stage el kirel a complex building el kmeed er a dengki, el kmeed er a ralm. E mdulii a complex building me a re misplace bo lsiseb er a chelsel, e bo omengituk er a uasei kede mekerang e omengedecheduch a each el housing er a chelsel Belau. Mo blil a resta el chad. Sei a locha mereched el rolel e solution el mo ungil er a urerem el mereched el sikii a solution el kirel el mo er a public, a rechad er a beluu. A ongerung e ng tia el tekoi er a hospital sel tia el mengedecheduch er ngii sel a medical amicus. Se senator a mla mo kiriu el smiik a rolel, e ng mo er ngii a blai er aike kid el stage el subed el melai er a re patient, el mo er a chad er a Belau a mo send a re patient el mo er aike kid el stage me te mo er a ukeruul, el mo diak lomechar. Kede stop er a Taiwan me a Huriping, e ng kmal klou el udoud sel oltobed er ngii a rechad er a beluu el smecher el mo er aika kid el medical er a Taiwan me a oles. E a ongedei, tekoi er a tax. A tax, kau tia el mera el dirrek el dilu el uasei, ng revenue er a ikel block grant er a Belau a kirel el tuobed el mo increase a ududir a rechad el oureor er a chelsel a government me a ikel agencies er a government. E sel domes er a fund el tuobed er a Merikel, e ng earmark. Se senator a kmal kirir el mo medengei el uasei, aike el rokui el earmark el udoud er a Siabal me a ngodech el beluu el me tmuu er a Belau a di temall a llechul. El tia kid el manipulation, kede orrael a udoud el mo er a ngerang me a ngerang me a ngerang, at the end, e ng diak dotirklii a llechul a earmark el udoud er a Merikel me a ua Siabal el mei er a Belau. Aike kid el three, e kmal mo er a intention er kemiu, e a main human resource er a chelsel a beluad er chelecha el sils. Kom kmal mesulang e mechikang. A kumdasu el a klou a ultutelel el tekoi sel melekoi er ngii el tia el budget er chelecha el ngar er ngii a policy er a chelsel. Klou a ultutelel a de set a policy a kerebai me aike el moktek el dorael el kirel. Er a uchei er a bo doltobed a udoud. A kumdasu el sei kid a uchul me ng locha tia el tekoi er a lease me a tekoi er a housing a tia kmal klou a ultutelel e Senator er chelechang, since sel bo er a session e kom mera el Melekeok. E ng chimo er a tekoi el kumdasu el ngar er ngii a Melekeok a ngar er ngii a loruul er ngii el lease system. Ngar er ngii a 300 el lot el loruul el mla mo betok el rak el bla le identify sel dorael el mo er a hospital. Se hospital er a Melekeok e ngii a ngar er a right side el bo mo lease. Engdi tia kid a bo longituk er ngii, e a mo problem er sei kid sel dengki me a ralm me a rael. Me te mla stuck er ngii, kuk problem er chelecha el chairman el Reklai a kuk di orreked er a klisiich, le ng merreder er a kabelment er a Melekeok, le ng oba majority er a rubak a majority er kau. Ng di kal sel tuobed, me ng dirrek el kmal chebuul a rechad er a Melekeok. E a ula, tia kid a lolekoi er ngii el chad, a sel rellii a chimo el basio el ikel sebechel el remuul a blai er ngii el a rechad el olail. Ua ikel housing project er a Guam me a Saipan. Me kuk sei kid tirke el displace me aika el tirke el immediate a usbechir el bong. E merekong kuk doruul a ikel kuk ta er a, a ikel rullii a policy er a housing. Me a set er a level er a, ua set kuk ngera set priority el mo er ngii, me a udoud a mo er ngii, me a ongeru, me a ongedei. Ua tekoi er a chutem. Sel housing a mla mei er a committee er kid. E ngak a oumera sel lolekoi er ngii a Koler el kmo se a ta er a kot el mle resolution a dorellii a complex el building. E bo desiseb er sei kid e doruul a blil a Setalang. Se Koler a, ngak a oumera el kmo Palau Housing Authority a mla fail er tia kid el kirel a affordable housing el kirel a rechad er Belau. Tia el affordable housing a mle kot el mo er ngii er a beluu er Oreor e mla er ngii er Ngerkesoaol. Ng di se er a lebo el kirir el expand, e te mle change, remuul a ta el blai. E di oltobed a ikel molis. Ng dimlak lerellii sel complex. In fact, e ngak a mle sign er sel lease er a Koror State el mo er a Palau Housing el mo er tirke el 50 years. Me aki mle ask er tir sel taem el kmo me mongedecheduch er a governor, e dorellii a complex el building, me le sebechir a rechad el mei el transition el tobed el mo osiik a blirir, e de besterir a lease er tir me loruul a blirir. E ng di te riruul el mo individual house, aki mtobed, aki mesa te remuul el mo lease. Me ng diak el mekngit. Ng di ng kmal di mlo er a limited el number er a rechad. Ng di kid a te melemolem el meruul er ngii, kuk mo expand me a bebil er a basio. E ng ungil. Oh, I see. Ng di te rirellii se stock. Ng di ngar er ngii a ureor e Koler el mera el kirel a housing, le ngak a mla mengedecheduch er ngike el kaikid el Lieutenant Major, Soldau. El kirel a complex building, me ng mla kirel el lmuut el mo mengedecheduch er ngike el National Security Coordinator, le ki di lak mengedecheduch er ngii, ng di ng mla kirel el mo tirakl a proper protocol e kede mo ngar er ngii a Koler me. Caller on the air. Oi, me, alii, a kuk luut el Ngirmang. Ngirmang, kau me a senator. Ng diak bo er a rengud. Kid a ngar er ngii a President Kennedy a release el kuk Peace Corps. Tia el Peace Corps el mei er a beluulechad, meliuekl. Me tirke a mle sechakl er a rua English, me a rua mad, me a rokui el tekoi. E merekong e subii a siukang er kid. E nguu er kid el mo er a Merikel. Me sel longedecheduch er kid, aike kid el omerelled el kot el mled el mo saod, kau me a senator, el kot tomall a udoud me a mekerang. Aike kid a lodengei, me se a rechad er a Belau a isei el tir. Me te di ngar sei, oi, me a uchul tolab a udoud e osai el ua ngerang, e te medengelekid. Ng di kid a diak dodengei aika el omerelled, me se kid a ua ngerang. Okay, thank you, bye. Bye. El a ngar er ngii a chimo er a tekoi. Kede mo, ki mo er a ulebongel me ng, kede mo ngar er ngii a chimo er a tekoi el kmal klou a ultutelel e Senator el kiriu el omes er ngii. Dirrek, again, we have to deal with, kirel ngar er ngii a policy. Ke locha medengei el uase chelecha el sils e te meruul er a uredir er a Ngeaur me a uredir er a Ngaraard. E merekong e chelecha, medengei a ikel problem er a Ngeaur me te Ngeaur a mla tutakl, sel tilkuk a chutem e diak a permit, me omdasu a Ngaraard er chelecha el mengituuk er seikid. Me ng chelecha seikid er chelecha el, ua ika kid el teblo el beluu el mocha melai aika el radar. E possible sel lekora a president a lsekum ng olengit el Patriot missile e ng mei er sei. E ng mo er aika el teblo el beluu, e ng locha kired el omes el uase tirka el beluu a mo impact, te locha tir a ua el kot el mo a klengar er tir a mo metemall me a lechub e ng mo ngodech, me a debir me aika a soldau er a Merikel el mei, me a tekoi er a mekemad el mei, el ngar er a compact el mei er kid el rokui a rechad er a Belau, me kede mla klungiolel a rechad er a Belau. Ng di aika el teblo el beluu a locha mo olengii a ngerachel. Me ng sel bo el uaisei a kiriu el mo omes er ngii er a national policy level el uase, kede mekerang er tir el ng, ke medengei el uase ng ngar er ngii a udoud er a compact el kirel a tekoi er a chutem el di ngilai. A le ngii me a kuchais er kau el kede mekerang, oi, kede mekerang er chelechang, ng usutii tirka ng diak sel di omes er tir, e me tir a governor er a Ngeaur, me kuk di ngii el ultutakl me a chad er a Ngeaur el te mo uchar. We have to do something er chelechang. Ngak a mla chuieuii a CAO report el kirel a udoud el mo er a Ngaraard me a Ngeaur. Kirel a ikel project. Aike el grant, sel monguiu er sel CAO report, me aika el rokui el udoud el dolai er a compact, aika diak lolengil a beluad. Aika a grant el okiu a llach er a Merikel e te Ng diak, te mdu tirke el mo grant a lechub a, actually, tia mla ta di, aika rental. Ng rental. O, olengil a klokled. Me ng kired el mengedecheduch el kmo se ng rental. Ng diak dengar a dululel a grant a ldung, ng diak dengar a ikel soad. Uaisei. Le ngak a oumera el kmo sel status of force agreement a kired el renegotiate er ngii. Le se came into effect er a 1 year er a bo loureor tia el compact. El kmal di specific el kirel a military. I see. E kired el ngosuir a president el negotiate. A president a soal di ngii. Ng di ngak a kmal oumera el kmo ng kirel ousbech er a cherrengelel a leadership er a Belau, e mengedecheduch er a beluu er a Merikel el kirel a status of force agreement. Le ng diak el ngerang, kid tia el omes a mekemad el ngar er ngii er a Ukraine, e omes a mekemad el ngar er ngii er a beluu er a Israel. Kid a olab a bebil er a ikel kot el advance el technology er a radar er chelecha el taem. Oh, I see. Omomdasu e ng diak el bai el kot el medub. Te choitii e mo melub er a rua FSM, ng diak. Ngke kid ngke el ngar er a North Korea el di mle kot e kmo ak mo melub er a beluu er a Guam. Oh, I see. Ng diak, a next e ng kid. Ng diak, me a ko se mla sei kid a kirel meruul a policy el kirel a uaisei kid. Kede olengit er a president el kmo bo mongedecheduch er a leadership er a Belau me a dedu el kirel a beluu er a Merikel. E dirrek el deal er a rechad er a Ngeaur me a Ngaraard. Ak kumdasu, ng klou a ultutelel a lebo el tobed a udoud a iosang el kirel a sei kid, sel doseng impact el mo er a community el aika beluu. Aika chimo er a tekoi el bo el temellii a kmal ouchais er kau, domes a ikel ngar er ngii a military base er a Okinawa me a Guam me aika. Ng tomellii sel cherrengelel me a rengul a beluu. Sel uaseng kid kede ua techang, tia beluad me a siukang er kid me a teletelel. Sei a metemall. Le tirka ngodech a chad a ngodech a beluu el a bos el me tmuu er a beluad el ikam, ng kuru tia el beluu, me a rechad aika el beluu a kirir el mo er ngii a ngeseu el mo er diak sebechel. Kid a diak di bled a de dengar tia el beluu er chelechang el ngar er ngii a llach er chelechang. Aika el doruul a ultirakl er a llach me a telbiil el milkedmokl er a uchei er kid. Me ng kirel ngar er ngii a omengull el mo er aika el telbiil me aika el llach el doruul. Le lak e tia el beluulechad a mo er ngii a mekemad er ngii, ng di kid e mo mekemad. A ldu me ng kired el dmak e mengedecheduch el kirel a beluad, ng diak el sebechel a di chimo el chad. I see. Le Belau a kot el mesisiich el beluu, ng di sel chitii sel teletelel a longetmokl a ngerchelel, e ng diak el sebechel el mo ungil a beluu er a Belau. Ka di beskak sei kid er a bo de merek e kuk di, bo, ke dirrek el mla mo tia el teletelel a compact. Ngera me a minister er a industry me a infrastructure a ngii a applicant er aika el project er a Merikel. Se ng ngar er a status of force agreement, ng ko el uasei ng kirel a kabelment er a Belau el mo applicant el mla EIS, applicant el mla permit er aika el mo er a Ngeaur me a mo er a Ngaraard. Tia kid a status of force agreement. A status of force agreement a kmo a resoldau er a Merikel a lebo el tour er a Belau, sebechir el diak el hire a tax, sebechir el diak loltirakl a llechul a public health, sebechir el diak loltirakl a llechul a environment er a Belau. A ldu me a minister a apply el sei kid a uchul. Le ngak a medengelii el kmo ngka el President Whipps a diak el soal tia el status of force agreement. Diak, ng ua sei. Le er a bo kuk er a Olbiil, e ak milesa a babilngel el mo er a Admiral Nicholson, ngka el bla demeet er ngii er a resort er a ta er a taem, e kmo tia unacceptable. Ng di ng kirel mo er ngii a cherrengelel Olbiil er a Kelulau el obengkel el kirel aika kid el tekoi. E a mo mesisiich. Me le ngak a medengei a compact a sel lemei e ng kirir el oltirakl a tekoi er a environment er a llechul Belau me a llechul a Merikel, EPA er a Merikel. Ngar er a chelsel a compact. Ng dirkak kues a ikel bla el earmark el military zone me a lechub e ng base er a Merikel. E ng di ngar er ngii a chimo er a veteran el kmo er ngak el kmo tia diak el sebechir el mekerang er ngii le tia el status of force agreement a dirrek el uaisei er a beluu er a Siabal me a ikel ngar er a chelsel a state er a beluu er a Merikel. Ng di ngar er ngii a specific el provision er a compact er a subsidiary agreement el kirel a bo loruul aika kid el project. In fact, sei kid a basis sel ultutakl er a rechad er a Ngeaur el mong. Te mle cite er sei kid, me ng diak a kusik er a rolel a rechad er a Merikel, te mekerang bo lehensir sel, ng require. Ng specific, ngar er ngii a ikel conditions me a limitation el kirel, ng specific el uasei ngar er a limitation, me a uchul me ng kora renguk er ngii me a ko se ak di melekoi el uasei, a kirir el omes er sei kid el mo er a rechad er a Ngeaur me a rechad er a Ngaraard. Le ng diak a sebechel el uaisei. Ng di ikel ureor, aike ngar er ngii a ikel udoud el kumes el mo er a Ngeaur el kirel a tia el mengetmokl a environment, e ngar er ngii a 10 million el mo er a kirel a ua lmuut er a ua bekai me a ikal mongkii me a tia el mengetmeklel a environment. Ng di ko se, oi, sei kid el sebechel el tuobed a udoud er ngii, di kudengei el uasei, el a se ng mekerang, el a rechad er a Merikel a decide el uasei te mo oltobed a udoud el mo er a ngerang. A lechub e ng sebechel a kuk kid el uasei, tia kid a, tia el beluu a mo metemall, aika kid a kirel el mo tuobed el kirel. El a Ngirmang, ngar er ngii a, ngak a mle opinion er a chimo er a chad el kmal skilled el kirel a tia el compact. Ng uase kede sebeched el nguu a Merikel el mo er a court. Ng uase ng sebechel el nguu a Merikel el mo er a court er a interpretation me a language er a agreement. Ng di implementation a kmal di kemiu me a Merikel e a dedu e meruul er ngii. Tia el bo er a court. Okay. Sei kid a kuk cloud er ngii. A ldu me ng kired el mengedecheduch er a beluu er a Merikel, me domes er tia el status of force agreement, e de rirellii el tir mo ungil e kemam a kmal mekekerei el beluu. Kede ngar er a bita me sa daob er a bita. Oh, I see. Aika el bebil er a beluu. Kede mechar a ulebongel e Senator, me kam kora di meskid a se el ng mla mo merek a iosang el kmal klou a ultutelel el tekoi er a ngerachelel a Olbiil er a Kelulau. El kede me, e kemiu a ngar er a session er chelechang. Kom mle meet er chelecha el week. Ngera ikel kuk tekoi el ka omes e kom chelebangel er chelechang el immediate el bo dongedmokl er kid e kuk er a uldesuem se tia el uldasu, tia el reapportionment commission. Tia el lmuut el mengedecheduch er a Senate er a ildisir me a teletelel a representation er a rechad el ngar er a Senate. Me a amendment er a Constitution. Aika ng diak el meklou a ultutelel el tekoi el kired el merek er a ua chelecha el time for the next few months me sebeched el mengedmokl el kirel a next year a election. Ngirmang, e kmal, el a kmal meklou a ultutelel el tekoi. Ng di kumdasu e ng ngar er ngii a lmuut el kmal kirel kudmekill er a uchei er a chelechang. Le ngak a omes er tia el tekoi er a housing el kmal klou a belkul el kired el mereched el address er ngii. Me aika el services er a government el ua hospital me a social security me a remeklou el chad el mla mo diak sebechir el afford a ukeruul er tir, mla mo meringel er tir a mo er a ukeruul. Me tirka el ngeasek er Belau er chelecha el taem el kired el create a beches el program el mo kirir. Kede kmal di remurt a tekoi er a sports, e ng diak el mekngit. Ng di technology e Ngirmang a mla mo kired el mo soiseb er ngii. Ng mla mo kirel a Belau el telkib el change a policy direction er ngii el kirel a ua scholarship a omesuub el, le ak mle mengedecheduch er a chimo er a engineer elii, le nguk a mlo off island el mo melemolem er a skulel. Ng kmo e le kmal ungil a technology me ng sebechek el ngar tiang, e ngar er a skuul e oureor, e ng di bechik a mlo er a outside el mo er a skuul. Me le ngar tia el omes a rengelekir, e mesuub er a osisiu el taem, ng convenient er ngii e sebechel. Me aika kid a mla mo kired el mesterir a opportunity el mo er a rengeleked. Me ng kired el mo improve er tia el telecommunication er kid el mo ungil. E a allow er ngii el mo sebechel accessible el mo er a rebetok el ngalek er Belau me ng diak el di tirke el mekesai a sebechir el ousbech er ngii e ngar er ngii a access el mo er tir. Ng kirel mo tabesul el mo er a rokui el chad. E kired el mo sesechakl er tir el kmo ngera ungil el mo suub el ousbech er tia el internet. Ng kirel ngar er a skuul. A Mindszenty a mla er ngii a students er tir el bla send er tir el mo er a Singapore el mo er a Global Robot Forum. Le ng di ta el Mindszenty a offer aikei el class el bla bo lousbech er a rengalek el di tir remuul a robot e merekong e ng meruul a ureor el kirir. Ng omdasu el kmo aika kid a bebil er a meklou el tekoi el rengeleked a mla mo kirir el mo er ngii, le ng sel a next el few years e ng mo change a delengchekled me a tekoi el doruul e ng mla mo diak el ua ngera mong. E kired el melisiich er tia el keled a ngerecheled. A mla mo kired el smiik a rolel a ngeso er a udoud, me ng mera el mo sebechir a rechad el di tir el meruul a sersir, mo sebechir el ngar er a chei. E ng ngar er ngii a source er a udoud, e ng ngar er ngii a source er a kall e Ngirmang el ngar er a beluad, ng di dirkak dousbech el dolmii el mo klou. Le tia el food service er kid a kot el klou el kall a lomechar er ngii, ng di olab a udoud el omechar a kall er a Ngebard. E a desisiich a ureor er a sers el mo menged er Belau, e tia el ngar er a 1 million el udoud er a ta el rak a sebechel el orous er ngii a rechad er a sers er Belau me a rechad el omenged. El, me tia el minimum wage, I hope e ng mo sebechel a House el rullii el mei me a rechad a mo telkib el kebekakl. Ak milskau a uldasu el uasei, tia el mengederodel tia el kabelment er kid. Kid, ng mla mo kora rak e kede omes er ngii, ng locha kid el uasei kede mekerang el lmuut el sumechekl me a uchetemel a llach er kid, me a kid a sebechel el mo mekedmokl. Chelechang telemall tia el klou el tekoi, me a uchul e ng dirrek el mo meoud el mekedmokl a chelechang. A ngar er ngii a telemellel tia el cheldebechel el de ngar er a chelsel kabelment me aikang. Me ng locha kired el mo dak aika el uasei mekerang e prioritize aikang, le chelecha el tekoi el molekoi a kmal klou a ultutelel. Me a chelechang me a kerik a uasei, me tia er chelechang ng ngar er ngii a agenda er kemiu er a rechad er a Olbiil, kora mla mo oba aikang. Chelecha sel bo mekupor er chelecha el session, chelecha aika el 25 days, e bo lsebechiu el omes el uasei, aika kid a agenda er chelecha er a next el tela el rak, a lechub e ng next el rak, me aika kid a ikel immediate mederuul, me aika kid a ikel kuk long term. Ak uasei chelecha sei kid ng ngar er ngii a kora omesaod el kirel a uaisei kid el uasei ng agenda er kemiu, kom mla set el uasei, e kau tia el mla mo oba aika kmal betok el tekoi el di duruul. Ngirmang, ng ngar er ngii a policy el kirel aika. Aika diak di policy er a Belau. Aika policy er a United Nations me a beluulechad el rokir. Me ng di er kid el implement el mo ungil er kid. Me a omomes aika el rokui el policy direction er tia el government me ng kirel aika kid el tekoi. Ng di ng kired el osiik a rolel el kmo kede mekerang e connect er kid el mo er aika el state, mo er ngii sel connection er aika el ureor. E le ng mo kede mo diak de lmuut el mesaod, le ka bla dosaod me ng ngar er ngii a chad el kmo er ngak me, ei, ka mo number 6 el chad el mesaod er tia el housing. I hope you can succeed. Oh, I see. Le ng mla mo five el chad a mei merael. So, tia el mo last. Oh. Caller on the air. Alii, ungil tutau. Ngak el Irene, e ak kmal mekekerei el ungil tutau el eko er kemiu el terung, Ngirmang, Moses Uludong, me a Senator Salvador Tellames. Ak ngar er a San Francisco Bay Area, oudengua. E diak ngar er a Facebook, me ng diak sal keep up el uasei ngera kora mle topic er kemiu er chelecha el tutau, ng di kora mle promise er a Moses el uasei ak mo call, e kuk kora di ouchais el uasei ngera uldesuek el kirel tia el ngar er ngii el mekemad er a Israel. Me ng a uchul me ak call, ak kora di ngar er a nglunguuch e omdasu el uase tia el mekemad a di uaisei er a ledubech a mekemad el kuk Russia invade er a Ukraine. E chelecha el ngar er ngii tia el mekemad er a Israel, e tiang a lmuut el mo affect er a tia el keizai er a beluulechad el meliuekl. Me tia el economy er a beluulechad a sel lebo el lmuut el merael el mo meringel, e a economy er a Belau me ng dirrek el mo affect er kid er a chelsel a Belau. Me ak kmal di ouchais el uase ak di kmedu el kuk ekong, ng di ng mla mo kired el mo kumes el uase ng kired a rechad er a Belau el mo telkib el chelellakl e mo melatk el uase kid kede mo mekerang el kirel a keizai er kid, a kerruul er kid er a chelsel a beluad. Le lsekum a chelebuul er a beluulechad a merael el ngar er ngii a mekemad me ng ngar el mo mekngit, me a cheral a cheluch, me a rokui a merael el di ngar er bab, inflation a di melemolem. E kid el kuk ngar er a chelsel a beluu er a Belau, a lsekum kede melemolem el di ultuil er aika kid el di import el kall me a cheluch, e kede lmuut el mengal mo klou a chelebuul. Me kede kired el mo chelellakl e omdasu el uase ngera sel sebeched el kuk mesa er a chelsel a beluad a remenguteling er kid er chelechang. Kuk merael me tia el mei el sengkio. Ngerang a ikel kuk sebeched el mo mei el mo ngii a mo subject, me a lechub e ng topic el ngii a uldasu el mo bo de mesisiich el oldubech, me a remenguteling er kid a bo lsebechir el kuk kora mo ngmai ikel research me a ureor el sebeched el mengudel el mesterir, e bo lomes el uaseng ngerang a sebeched el mo rullii tia el beluad a mo telkib el sebechel mekiis a kuk kerruul er a chelsel. A uchul ak melekoi, a rechad er Belau el mla tuobed er a chelsel Belau a kmal betok. Me ngak a tia el ngar er a Merikel e betok a rekuk ngar tia el melekoi er ngak el uase ki kora medakt el mo er Belau. Le de lmuut el mo er Belau a kelel tirka kid el omekedechor a radar sites, me a ngerang me kelel kuk el kora dirrek el mo ngar er ngii a uchul e kuk el bo lorael a mekemad el kuk bedul tia el region er a Pacific. Me ng diak di el kerruul el osiik a uchul a delengcheklir a rechad, ng dirrek el kora ngar er ngii a telkib el dakt er a rengrir a rechad. Me a kumes a rekuk ngar er a chelsel Belau el omdasu el uase ngak ak mekerang e mo sebechek el kuk mengkad aika el belsek er a bank, a lechub e ng belsek er a kmo ng techang. E le ng a kemeldiil a melemolem, me a rechad a diak el meloched a expense, diak el meloched a udoud el di doltobed. E aike el kuk udoud el dolsiseb a kmal kora ua el meringel. Me ng ak di olengit el uase chelecha el kuk lorael el me sengkio, e a remenguteling me a rechad er a beluu bo de kora omdasu aika kid el uase kede mo mekerang er a kuk chelsel a beluad el kirel a tekoi er a kerruul. Me a tekoi er a delengcheklir a rechad el mo sebechir el uase a lsekum ng diak el sebecham el tuobed el mo er a ikrel Belau el osiik a delengchokl me a ureor, e aki mekerang e mo sebecham el survive er a chelsel Belau er tia el klou el chelebuul el de ngar er ngii. Ng diak el ngerang, ak dirrek el kmal mekngit a renguk sel kumes el kuk kmal di mekesai a ungil beserir el lmuut el melemolem el meleketek, e a kuk 95% er a rechad el diak el ungil beserir e di merael el mo chebuul me ng ngar el mo klou a chelebuul er a rebek el chad. Me aika a kuk di mle soak el share, e ak di mesa kemiu kuk er a kuk tela el klebesei, me ak di nguu el mer tiang, e kom sulang er a techall el mo sebechek el kuk share el kirel a uldesuek me tia el mekemad el ngar er ngii er a Middle East er chelechang, a Israel. Mesulang e happy weekend el mo er a rebek el chad. Ka mo sangkei, ng ua ikau er sel omtobed. Se mtobed el mo er aikang e ng mo mededaes a bdelum, e ke mo cheroid omes er kid, me ng kmal mo betok a beches el uldasu, el uldasu el eko er kau ka mo sangkal, le kar tia sel tobed el mo. Ng kmal klou a ultutelel e Senator, e lak, ng kmal, ke chimo a tekoi el dilu a klou a ultutelel kemiu el olab a klisiich me a ngerachel er tia el beluad, me a rubekul Belau, me a remechesil Belau el dirk mlo er a conference, ng kired el cheldecheduch. Ng kired el ngar osiik a techall el mo sebeched el a dedu e osiik er a osmecheklel me a solution er aika el mondai er kid, me tia el klengar er kid. Le ng diak a ngodech, a lsekum ng diak a dedu, le ko mes er kau, tia kid a complain er ngak el kiriu. A kumes er kemiu e ng mekerang e di ta el sikang, e sebechiu el smodii a llach el kangkei er a klengar er ngak me a rechad er a Belau forever. Me le ngak a mla chad er a Olbiil, e mla staff er a Olbiil. Aike el bla kngar er ngii er a temel, me ngak a mle staff er a, ak mle page boy er a legislature er a Hawaii, me a Congress er a Micronesia, me a Palau legislature. Te spend a betok el hours el cheldecheduch el mo kaumondai, mo kautoketok, el osiik er a tekoi. Ng chimo a tekoi el kulengit er kemiu el uase, tirke el spend a time el cheldecheduch er a delongeleu, le kemiu a set a policy, kemiu a mla er a. Diak el sebechiu di ta el sikang e msodii a policy er a beluu. Ak kmal olengit, you know, aika, kmal, a rechad el mla cheldecheduch el mo klebesei, e kuk mla next day cheldecheduch. Aika el previous el olbiil, ng diak kudengei, aika el ongeru el olbiil, me ng di, aike el kuk ngar er a mong, me sel metik er a. Kumes aika el policy er chelechang, e ng diak a beches el tekoi e Ngirmang el domdasu el kmo sel sebeched el kudmokl. Aikang a di debuild er aike el already ngar er ngii el policy. Ng di kired el cheldecheduch el osiik er a llemeltel a tekoi me a klemera el tekoi. Ngak a oumera tirke el kid el cheldecheduch. Me a kumerang el kmo se ng ngar er ngii a cheldecheduch el merael aika el taem le ng kuk ngar er ngii aike el mla kora mle priority el legislation el kim el bang er chelecha el regular session. Me aike kid er chelechang a ki mo lasem el loruul. In fact, ng mla mo ngar tia el omes er a chimo er chelechang el kuk kirel a labor. Me le ngar er ngii a need el kirel a labor me aikang a kede mla mo betok el amend er tia el llechul a labor. E ng di kede di mo accommodate er a few el chad e Ngirmang. Me ng kired el rullii a one el policy el sebechel el stand el mo ungil er a rokui el chad me ng diak el di el change a government e de change a policy er a labor. Le tia di chimo el beluad. Ng diak dodul a se te kakerous el chimo el kekerei me ng aika kid a bebil er aike el policy el deruul e ng kired el remuul e me ng telkib el ng diak el di bo el few el chad a mei me ko de change. Le ng sebechiu el mei er aika mo mengedecheduch e merekong e tia ta er a chad me ng change a policy. E sel uriul ng di kesai el buil e kede mo diak mo tia di mla, e kemiu a mla remuul a betok el policy el uaisei. Me ng diak, ng uaisei, Senator, ng ker el redil a Irene a mention a ikera Israel. Ngak a 3 years in a row el kurael el mo er a Israel, ngar er ngii a course el kurael er ngii. E mo er a tekoi, ngak a kmal understand sel problem er a Palestinians, me aika el tirke el kmal melsuub er ngii. A ta er a uchul me ng mlo uaisei, sel mlo diak el cheldecheduch. Ngka kid el Prime Minister a Netanyahu er chelechang, ngka a blood in his hands. Le ngka conservative. Me ng change, e di melemall a tir el Palestinians, ngka tir, el a sei kid a ta er a problem er ngii. Mlo diak el cheldecheduch me a uchul me a mesa tia el delal a mondai el mla dubech. Tilot e mle cheldecheduch, e ng diak el dubech a tiang. Me ng mla mo bleketakl a, ngak a, se a ko, ngak a mla conference er a tekoi er a budech. A uchul me ng ngar er ngii a mekemad er a beluulechad. Me ng ngar er ngii a klautok er a beluu, me a kebliil, me a ongalek me aika, a klekakerous er a uldasu. Me a tekoi, me a lechei, me aikang, e diak el kasu, e diak el cheldecheduch. Me a ultimate el kis e mo kakoad a rechad. Include aika el meklou el beluu. Ng mla mo taem el uase, ng ngar er ngii a taem. Kumes e ng kmal klou a taem er a mengetekled el mo kasoes e cheldecheduch. Ng ngar er ngii a siobai er tir, ng ngar er ngii a ngerechelir a siukang, me aika ng di a kot el klou el ngerechelir a rechad el ngar er a Olbiil er a Kelulau me a ngar er a obis er a president me a udoud el kirel, el kmal betok el udoud er a mo kasoes e cheldecheduch, spend that time. Right. Me ngak a kmal olengit er kau el uase, se ka kmal veteran er a ta, ka el tekoi, meklii el chelechang kmal mla mo klou a ultutelel a cheldecheduch. Ngak a kmal oumerang el kmo ng kiram el mengedecheduch er a ua ikemiu, tirke el kakerous el chad el ngar er aika el beluu. El oker er tir el kmo ngera sorir. Le tirka kid a kired el meruul a sorir. E a kemiu a di ruul a public hearing er tia el budget, e di ngar tia el mechut el Olbiil er a Kelulau, e tir a, ngera me dimlak morael er aika el hamlet, morael er aika el state, me ng uldesuir a rechad. Ng diak me dolengit er kau me bo mrellii tia er a kuk committee er kau er a ikel housing. A le tia kid a chimo me ak mo mekedong er kemiu el mei er a hearing. Kemiu a locha diak kom el kom di ngar er aika me ak mo mekedong er tirke el chad el diak a. Diak medal, oi. Uaisei Senator, e ng kmal rengud el kuk mesekau e rongesaul e ng, ak medengei el uase kau tia el kora kmal beches a medam, le kede mla ak kmal ulengull el mei, me ak omdasu er kau, ak mo er chelechang el mo meriik el oureor el mesakt er a cheldecheduch el kirel aika el tekoi el moruul, me sebechel tia el beluad el mo mekedmokl. Kid a di uaisei, ng di a rechad aikel beluu el omerochor, e ikang el mera el aika, aikel beluu el kldmokl. Me ng tia el beluad a kldmokl e mesisiich, e ng di soad el lmuut el mo rullii el mo ungil me a uchul kede mesaod aikang. Uaisei. Klou a ultutelel a cheldecheduch, me kom kmal mesaul el kuk te dilak el milmuut er chelecha el taem el obengkel a ngka el senator er kid. Diak a kuk ulebongel el soam el mo kmung e. Diak di mereng a sulem e Ngirmang er tia el telael, me sebeched el kuk mei me kede mengedecheduch e alta el lorael el mo blechoel mengedecheduch, le ng ngar er ngii a bebil er a meklou el uldasu el mo llach el dolab, e soad el mo uldesuir a rechad er a beluu el kirel me aike kid a bo dosaod. E ngak a kmal mereng a suliu el mlo sebechir el orrenges er tia el program er chelecha el taem el obengkel a Ngirmang e kom kmal mesulang. Me a le uaisei kom kmal mesulang me a kuk next Friday. E oumerang mo ulemeob a ungil medengelii a rengul a Belau, isei a uchul ak mo kmo ko.